今日来ますか？はい。皆様おはようございます。おはようございます。おはようございます。We apologize for being late. 遅くなりましてすいません。ちょっと technical difficulties. Okay. なんか私の声が後で。もう一回。私の声がダブってる。声が何？ダブってる。破ってる。ダブってる。エコーかな。こっちでは全然 OK ですけど。私だけおかしいの？皆さんはどうですか？聞こえますか？大丈夫です。はい。大じゃあ丈夫です。これでいきます。おはい願いします。はい。Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Vanachari Madhava Jabihari Gopi Jana Vallabha Girivanadari Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yasodanandana Braja Jana Rajana Yamuna Tira Vanachari Jaya Radha Madhava Kunja Bihari
Nitai Gaur Premananda Hari Bol. Morning, Vash. How did I end up giving class on your last day? In a sense, huh? 音大丈夫ですか？ちょっと変ね。音大丈夫ですか？ちょっと変ちょです。っと変。あれ She's still hearing an echo? そうエコ聞こえますか？いや、そっちで聞こえるんでしょ？ Yeah. いや、今聞こえなくなった。エコー大丈夫です。うん。 Okay. So today we are on verses 18 and 19 of chapter 35, canto 10. 第10巻第35章18、19ですね、今日は。So I propose that we chant verse 18 together. 8節を一緒に唱えましょう。See if we can get it right. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. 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 Manidara Tvachit Anangyaga. Malaya Ditta Gada Tulasya. Anayino Nutarasya Kadam Se. Rashipan Bujam Agayata Yatra. Dozo. Manidhara Ukshit Yanga Manidhara Malaya Jaita Ganda Tulasya Ranayino Charasya Kadam Se Prakshipan Bujam Gayata Yatra Manidhara Kvachit Agayanga. Malaya Dhaita Gandha Tulasya. Pranayino Nucharasya Kadamshe. Prakshipan Bhujam Agayata Yatra. Manidhara Kvachira Gandayanga. Malaya Daita Gandha Tulasya. Pranayino Nucharasya Kadamse. Bhujam Agayata Yatra. Indonesia probably gets an A+. Okay, word for word. Mani, 何 a string of gems.一連の宝石。 Ichiren no hoseki.
Dara, だ Dara. ら、 holding, Holding. 持っている、 mote, watch it, Watch it. somewhere, Somewhere. どこかに、 dokani, aganayan, どこかなや、 counting, Counting. 数えている、 kazuete, ga, Ah, the cows, the cows. 目牛たちは、 Meushitachiwa, malaya, いや、 with a flower garland, With the flower garland. 花輪で、 Hanwante. daita, Daita. of his beloved, Of his beloved. 主の最愛の、 ganda, Ganda. having the fragrance, Having the fragrance. 方向のある、 tulasya, To ウラッ the シャ、 the tulosi flowers upon which, Tulsi flowers on which. 何々の上のトラシーの花は、 pranayina, 花 Pranayana. な、 loving, Loving. 愛する、 aisuru, anucharasya, アルジャラシャ、 of a companion, Of a companion. 仲間の、 nakana, kada, Tada. at some time, At some time. あるときに、 arutokini, amse, Amse. on the shoulder, On the shoulder. 肩の上に、 katana, pakshipan, パ Prakshipan. ン、 throwing, Throwing. 投げている、 ujam, ブジャ Pujam. ン、 his arms, His arm. agaya, 腕、 Agayata. he sang, He sang. 主は歌った、 Shiva, tata, yatra,ヤ Yatra. ッラ when, When. の時、 No. manita, マ Manita. ニタ、 vibrated, Vibrated. 振動した、 shindoshita, venu, Venu. of his flute, Of his flute. 主の笛の rava, ラ Rava. バ、 by the sound, By the sound. 音によって、 otoniyote, vanchita, マン Vanchita. チタ、 stolen, Stolen. 盗まれた、 nusumarita, chita, Chita. their hearts, Their hearts. 彼らの心は、 kadira no kokoro wa, Krishna, クリシュ Krishna. ナン、 Krishna, Krishna. クリシュナを Krishna, anbasata, Anvasata. they sat down beside, They sat down beside. 彼らはそばに座った。 Krishna, クリシュナ、 of the black deer, Of the black deer. 黒い鹿の Rihinya, リヒ Vihinya. ンや wives, Wives. sorry, 妻 those, たちは guna gana, ナ Guna. ガナ、 of all these transcendental qualities, Of all these transcendental qualities. すべての超越的質の Arnam, Arnam. the ocean, The ocean. 海、 Umi, Anugatya, アヌガッティア、 approaching, Approaching. 近づいている、 Chikazuiteru, Harinya, ハリニア、 the does, The does. the does, okay, メジカたちは、 Gopika, ゴピ Gopika. カ、 the gopis, The gopis. ゴ Eva, ピたちは Gomene, 大丈夫です。 Eva, イワ、 just like, Just like ちょうど何々のように、 Vimukya, リム Vimukta. ッカ、 having given up, Having given up. 捨てて、 State, Griha, Griha. for home and family,
for home and family, 家と家族のために、Kazuka no Tamini. Asha, Asha, 者、 their hopes. their hopes. 彼女たちの望み。 Mm. Before we continue on, I just want to make a statement. で続ける前にちょっとお話をします。 Last night, we were sitting and discussing with Chaitanya Mangal and Bogi san. 昨日の夜、チェタニャ・マンガラさんとボギーさんが訪ねてきてくださって、ちょっとお話をしました。 And we were talking about how much it helps us to understand the verses, the Sanskrit verses, この the サン translations by also understanding the word for word. このサンスクリット語の翻訳を読むときに、この言葉の訳というのが入っているから、とってもそれが助けになるという話をしました。 Some devotees may not think about it too much, or even some, I'm just totally speculating, but some may be wondering, why do we always, chant the Sanskrit and go through the word for word, and then the translation, and then the purport, like that. で、そのサンスクリット語を一緒に唱えたり、それから言葉の訳をこう言ったりするのが、なぜそういうことをいつもやるのか、あるいはそういうことにあまり関心のない人もいるかもしれません。 And some of you who know me have heard my experience of this process, or how it came about. で、このプロセスについて、私個人のね、お話を聞いたことがある方もいらっしゃるかもしれませんけれども、 So when I first joined, I don't remember even us having Bhagavatam classes. で、私が最初にこの運動に参加したときには、その定期的なバガバタムのクラスがあったかどうかも定かではありませんけれども、 That was 1970. 1970年頃ですね。 In 71, in 71, I was in San Francisco. で、1971年にサンフランシスコのお寺にいました。 I don't remember having Bhagavatam classes. I don't know if we で、 did. このバガバタムのクラスがあったかどうかもよく覚えていません。 But in 1972, I was back in Japan, で、1972年に日本に帰ってきました。 and Prabhupada came to Japan. で、プラブパートが日本にいらした時です And ね at。that time, Shama Sundar Prabhu was his servant. で、その時にシャマスンジャープラブがプラブパートの召使いとして使えていました。 And I can't remember who the traveling. At that time, they didn't have GBCs yet either. で、その頃にはまだ GBC も成立していなかったと思います。 And Prabhupada usually after some time he always traveled with a personal servant, but also there was a GBC who traveled with him to learn from Prabhupada how he managed the で、movement. その頃にはそのプラブパートがこの運動をどのように管理したかということを学ぶために、その GBC のメンバーの人が一緒に、プラブパートの召使いと一緒に、そしてプラブパートとその旅をしたんですね。So anyway, at that time the temple was out in Takao, で、その頃日本の寺高尾さんの元にありました。 and there may have, I can't remember who else was traveling. At that time, Trivikram Swami and SatyaDeva and a couple of others also came. で、その時に、トゥエビクラムスワミとサティダニアさん、プラブと、あと2、3人、ディボーティがいました。 And they actually stayed. で、そこの、高尾のお寺にいたんですね。 Anyway, to get to the point, that was my experience of when Prabhupada first introduced us chanting the verses and having a Bhagavatam class. で、私の体験からすると、その時に初めて、プラブパータがこの説をね、一緒に唱えて、そしてバガバタのクラスをしてくださった時だと思います。 And so we sat around Prabhupada in a circle. で、プラブパータがいて、そしてみんなこう丸くなってね、座りました。 And Prabhupada would have us chant the verse one by one. で、一人一人、プラブパータはこの説をこう、チャンティングするようにと言いました。
できました。And then Prabhupada read the word for word. そして言葉の訳をプラブパートがお読みになって、and in the translation, そして翻訳に移ったんですね。and the purport. そして解説。And those classes, this went on for 2 weeks. で、2週間ほどそういうクラスをしてくださいました。And that was the second canto. I can't remember which chapter. で、どの章か分かりませんけれど、第2巻のところを勉強したと思います。And those books were just coming out. Really. で、その本ももう本当にね、出版されてばかりの本でした。In fact, the first, the whole canto usually come out at first. It came out in sections and paperback. で、例えば一巻を出版するにあたって、ちょっと分かれて出版されたんですね。それが最終的に一つの本になって出版されるように、そういうふうに本が出てきました。I just remember one of them was The Lord in the Heart. で、その一つに、Titled one chapter. その心の中の主というようなタイトルの、場所があったんですね。Yeah. So anyway, at that time, Prabhupada was introducing how we were to conduct the Srimad Bhagavatam class. で、その時にプラブパッドが、じゃあどういうふうにね、シリマッバガヴァタムをみんなで学んでいったらいいのかということを私たちに紹介してくださったんですね。And so over the years, I've really appreciated the word for word. だからここ何年も勉強してますけれども、この言葉の訳というのはとてもね、私にとって感謝すべきものだと思っています。Especially when I'm trying to understand the verse. で、特にその説を理解しようとするときに、ね、or I want to memorize the あるいは verse. それを暗記しようとするとき。Yeah, if you want to memorize the Sanskrit and at the same time the English meaning. で、サンスクリット語とその意味ですね。それを暗記しようとするとき。Knowing the word for word really helps. 言葉の訳を知っていると、とてもそれが手助けになります。Don't you agree, Vash? Yes. Could you add anything more to what I said, or maybe my memory's totally off? I don't have a clear idea. I'd have to ask Virginia. I think I might have asked him once, but I think Prajna was there. as far as the year goes, when Yeah. it started. Yeah, and where it started, and because I mean, for all I know, Prabhupada was already introducing this procedure of Bhagavatam class, in LA and in America, probably was before he came to Japan. I'll write to Virginia and Shamsuna this morning and see if they can give an accurate time. で、多分その時間とかね、いつプラブパトがこのようなそのバガバタムのクラスをこういう形でやり始めたかっていうのは、プラディマプラブとかシャマスンジャプラブに聞いたらわかると思うので、また後で聞いて、バイシャシャカプラブがまた皆さんに伝えます。So last night, Chaitanya Mongol was also mentioning how it's really helped her, because especially when she was translating Chaitanya Charitamrita, going through the word for word really helped deepen her understanding of the verse. で、そのチェイタニア・マンガラさんが昨日の夜お話ししたのは、特にね、彼女がそのチェイタニア・チャラダミタを翻訳するときに、この言葉の訳っていうのはとっても手助けになって、理解しやすかったというお話をしてくれました。So I just wanted to mention that since we're here, and it's good to bring up the history sometimes of how we got to where we are now. で、時々ね、このイスコンの歴史というものを振り返ってみて、今私たちがやっているのがどういうふうにしてこうなってきたかっていうのをちょっとお話ししてみたかっただけです。But I appreciate so much the word for word also, because when you read other translations of the yogic wisdom literatures, 例えば他のね、ヨギの本とか読んでみてもそういうのが書いてない。or Bhagavad Gita. Mm. When you read other translations of Bhagavad Gita, 例えば他の人が訳したバガバギータとかね、読んでみても。you may have the Sanskrit, サンスクリットが書いてあるかもしれませんけれども、 and then you have the person's translation. そしてその書いた人の
まあ、翻訳ですね。 But you have no idea of the accuracy of the でも translation. その翻訳が本当に正しくそのサンスクリット語から訳されているかということはちょっとわからないですね。 But when you have the word for word right there, でも言葉の訳があると、 you can see how authorized the translation で is. その翻訳が本当にそのサンスクリット語からの正しい訳であるということがわかります。 And of course, that was one of Prabhupada's intentions to show the authenticity of the translations by the acharyas. でもちろんそれがプラバパーダの意図だったんですけれどもね、その文献が正しく翻訳されているかということを分かるために、その言葉の訳というのを付け足してくださいました。 And it's there for everyone, でそれはもう皆さんのためにやったんですね。 from the novice first time reader もう本当に最初に初めて読む人から、 to the the academia and the scholars. もう本当に学術的なもう学者のような人に至るまでね。 So Prabhupada's books are so transparent. だからプラバパダの本というのは本当に誰が読んでもこう本当に分かりやすい、そういう本なんですね。 And that's because of the word for word. というのはそれはその言葉の訳があるからこそ、誰が読んでもそれちゃんと、あ、これはこういうふうになってるなということが分かる本だということです。 Yeah, so for me, when we're having Bhagavatam class and we're reading the word for word, or if I'm at home, studying the word for word, I'm always excited and appreciated. I feel like appreciation. だからそのクラスの中でも自分でそのバガバタムとかいろんな本を読むときでも、この言葉の訳を読んでいて、とてもね、それはエクサイトするものです。興奮もしないでしょ。Yeah, I never feel like, when are we going to get through the word for word so we can get to the translation? で、もう本当に言葉の訳があるのが、読むのをね、待ち遠しいくらいですね。Okay, so let's. I have a comment. Yes. 僕らずっとバーワットギーターが単語の訳がないギーターをずっと学んできたんですよ、長い間。それで、シローカブックができて、すごく僕はもう本当にエキサイティングして読んだんですよ。でも、一個一個だからもうすごくもう本当に一個一個をこう参照して読んでみたんですよ。そしたら、単語の訳と翻訳が違うんですよ、結構。で、一旦すごい混乱したんですよ、逆に。すごい。全然これ熱いティーズじゃないじゃんって思ったんですよ。で、混乱して、それで、でも分かったのは、このプラブパーダのその単語の訳っていうのは、なんかただユクターをなんかバクティに言ってたり、カルマヨガをなんか全部バクティにしちゃってるっていうので、それですごい一旦混乱したんですけど、でもそれって結局、アーチャーリアのその結論に基づいて文脈で、バクティの文脈で訳されてるっていうことが分かったんですよね。で、逆にそれが分かんない人が前なんかゲストにいて、で、この単語の訳はおかしいでしょって、これ全然僕の最初の印象と同じで、言葉通り訳してないじゃないかって言って、その批判してきた人がいたんです。で、僕はだから、こういう理由で分かりやすく、どこを切ってもバクティが結論であるっていうことに基づいて訳されてるんだっていうことを説明したんですけど、納得しないで、もう僕はどこどこで学びますって言っちゃった人いたんですけど、すごくそういう印象がありました。So he had experienced it before. Japanese Bhagavad Gita didn't have word-to-word translation. So later on, they made a shloka book, which has the translation, the word-to-word translation. And he was very excited to have that shloka book. But when he studied the word of Sanskrit and then Prabhupada's translation, oftentimes little bit differ, translation words and the words that he uses in translation and the words that he gives in the word to word is very little bit different.
So he was very confused. Well, this is not as Bhagavad Gita as it is. It's different, you know. But then he found out actually Prabhupada had translated on the basis of bhakti. So the word might be different, but Prabhupada's intention is to convey the message from the previous acharyas. And then, so he translated in that mood. So, and then there was some guest that came and then pointed out that, well, this is different, you know. And he had explained it, but he couldn't understand it, so he went somewhere else. And so that was his experience. Thank you for sharing that, Mike. Yeah, there are can you give an example of some of the words? ユクタとか、カルマとか、ユクタを全部バクティとか、カルマをバクティとか、結構ヨガをバクティとか、So like word like ヨガを献身奉仕とか。The yukta karma, Prabhupada would say bhakti. And then or yoga comes to Devotional service. 全部だから文脈が分かると分かるんですよ。So if you know how the sentences flow, then you can understand. But otherwise, if you just see the word for that word, it's hard to understand. So Vaisheshika Prabhu, would that be called the kind of a license to interpret based on the conclusion of the book? Yeah. As an example, in the 8th chapter of the Bhagavad Gita, 例えば、そのバガバッドギーターの8章のところですね。although Krishna gives various methods for attaining the supreme, で、クリシュナはその最高種をのところに到達するさまざまな方法というのを教えています。he concludes each one of the sections about how to mechanically attain the supreme with a definitive statement about how by bhakti it's not only easy, but it's without a doubt successful. But it's a little bit too long, so. So yeah. Anyway, in that chapter, although he gives various methods, he contrasts it with a very clear statement about how bhakti is the better path. で、その中で、その8つのいろいろな方法の中で、それぞれがそのバクティにつながるというようなね、ことを、プラバパートはつなげているんですね。One of our godbrothers said recently that he does in every purport bring the topic back to bhakti so that anyone who picks up the book doesn't make a mistake if they just read one verse. ゴッドブラザーの人が言ってたんですけれども、そのどこを見てもね、プラバパートはそのバクティにつながるような書き方をなさっている。But I agree with the way you said that point, according to the context and what the ultimate conclusion is. That's what as it is means. The conclusion of Krishna's teachings is that bhakti is the topmost path. でそのありのままのっていうのは結局最終的なその結論がどういうものかということをちゃんと見据えてそこに持っていくようにちゃんと、翻訳していらっしゃるということですね。So therefore, you know, in some cases, yukta, translating yukta or translating yoga as devotional service isn't a misinterpretation because that's the conclusion of the literature. そう、だからユクタとかヨガという言葉がその献身奉仕と訳されている箇所があったとしても、結局結論はそのバクティに持っていかなきゃいけないわけで、持っていってるんですから、それがその意図を組んで、そういうふうにプラブパートは書いてくださったということですね。Yeah, but I appreciate the transparency. でもそうやってはっきりとね、誰でもちゃんとわかる。It's there for ように anyone. 書いてくれたっていうことが素晴らしいと思います。It's there for anyone to see the interpretation, and it's there for any scholar to argue if they want to. だから誰が見ても、そのプラブパートの意図がはっきりわかるように書かれている。でそれは学者が見てもそうですしね。It's not like we're trying to sneak something by people, you know. その人々にね、なんかこういろんなことを隠しながらその自分の言いたいことを教えていくようなふうにはしてないということ。Yeah, so it's a super honest
presentation of Bhagavad Gita. 非常にその正直で誠実なバガバダギータのをプレゼンしてるっていうことですね。And Bhagavatam and バガ all バタもそうで Prabhupada's すし、プ books. ラバパーダの本はみんなそうですね。So next time, next time you're looking at the word for word, I hope you consider, what we've discussed today, if you haven't already. まだその言葉の訳ということについてあまり考えてない方も、今度ね、こういう言葉の訳を見たときに、今日お話ししたようなことをちょっと考えてみていただきたいと思います。Okay, so let's read the translation and the purport. 翻訳から解説に行きますね。Just remember, it's the daytime and Krishna's out playing with the cowherd boys and herding the cows. で、今は昼間でクリシュナは、クリシュナのお友達の牛飼いの少年たちと、牛をね、追っていると。そういう場面ですね。And the gopis are experiencing extreme separation from Krishna. そしてゴーピーたちはクリシュナからのその極度の別れの感情を感じている。They're anticipating meeting him in the evening. でまた夜になるとクリシュナとまた会えるという期待を持ちながら。And in order to pass the time without going crazy, they are singing Krishna's glories and remembering him. そしてその気が触れないようにね、そのクリシュナの栄光を称えながらみんなお互いに話をしている。So here we have verse 17 and 18. で、ここで17、18節ですね。Now Krishna is standing somewhere, counting his cows on a string of gems. He wears a garland of tulsi flowers that bear the fragrance of his beloved, and he has thrown his arm over the shoulder of an affectionate cowherd boyfriend. As Krishna plays his flute and sings, the music attracts the black deer's wives, who approach that ocean of transcendental qualities and sit down beside him. Just like us cowherd girls, they have given up all hope of happiness in family life. 翻訳です。今、クリシュナはつながれている目牛たちを一連の宝石を使って数えながら立っていらっしゃるのよ。主は最愛の方向を漂わせるトラシーの花のガーランドをつけ、愛情深い牛飼いの少年たちの肩の上に腕を置いていらっしゃるの。クリシュナが笛を吹いて歌われるとき、その音楽は黒い鹿の妻たちを魅了し、彼女たちは超越的質の海に近づいて、主のそばに座るの。ちょうど私たち牛飼いの乙女たちのように、彼女たちも家庭生活の幸せのすべての望みを捨てたの。はい。What a beautiful description. でも美しい記述ですね。And here's something I've never considered. で、ここに私が思っていなかったことが書かれています。It says Krishna's cow herding, all the cows. で、クリシュナはその、牛の世話をしていると。How do you keep track of all those で cows? たくさんね、その牛がいるわけですから、じゃあその牛がどこに行ってしまったようなのがね、どうやったらわかるんでしょうか。So he has a string of gems, just like we have a counter on our bead bag. でというのは、クリシュナはその一連の宝石、私たちのこのカウンティングのビーズのようなね、宝石を持ってるんですね。And this is how he keeps count それ track of で the cows. 牛の数をちゃんと数えてる。And he's a tulsi garland that was once worn by his beloved Radharani. そしてその最愛のね、ラダラニがつけていたトラシのガーランドをつけている。And that garland bears her smell, her scent. で、そのガーランドにはラダラニの匂いがついている。How sensual. でも、And 感覚的です and ね。 he's got his arms around his cowherd boyfriends. そしてその牛飼いのお友達、少年たちの肩に手をかけて、And he's playing his flute. で、フルートを吹いて、And this attracts the wives of the black deer. そうすると、その黒い鹿の
目近ですね。がそれに惹かれてくるので。And they come over and sit next to Krishna. そしてクリシュナのそばに座っている。And as the gopis are remembering the scene, で、ゴーピーがその光景を見て、they're admitting that they can't find happiness in their family life. で、彼女たちもその家庭生活の中でね、本当の意味での幸せを見つけることができないということを感じていま Because した。 their minds have been attracted to Krishna. というのは彼女たちのマインドはクリシュナに惹かれているから。Purport. Oh, you do the translation. She 多 did. 分段の解説。読みました、トランスレーションを。Simasen. Purport. Srila Jiva Goswami explains that in the afternoon, Sri Krishna dressed himself in new clothing and then went out to call the cows home. どうぞ。私、はい、間違って、ここ、解説としなきゃいけないのに、翻訳としていますので、訂正します。解説。午後になると、シュリー・クリシュナは新しい服に着替え、それから目牛たちを家に呼ぶために外に出られたと、シリラジーバは説明しています。Srila Vishwanath Chakravarti gives the following information about the transcendental cows of Vrindavan. For each of the four colors of cows, white, red, black, and yellow, there are 25 subdivisions, making a total of 100 colors. シリラ・ヴィシュワナータ・チャクラバルティは、ブリンダーバナの超越的な目牛たちの情報について、次のように言っています。それぞれの目牛たちの4色の色は、白、赤、黒、そして黄色で、それは25色に細分され、全部で100色あります。And such qualities as being colored, like sandalwood pulp, tilak, speckled, or having a head shaped like a mridanga drum, create 8 further groups. そして、白檀の練り粉のようなティラカ、斑点のあるティラカのような色や、ムリダンカのような頭の形の質は、さらに8つのグループを構成します。To count these 108 groups of cows, distinguished by color and form, Krishna is using a string of 108 jewel beads. これら108のグループの目牛を数えるために、色と形で区別し、クリシュナは一連の108個の宝石の数珠を使用なさいます。Thus, when Krishna calls out, "Hey, Davali," the name of a white cow, a whole group of white cows come forward. And when he calls Hamshi, Chandani, Ganga, Mukta, and so on, the 24 other groups of white cows come. このように、クリシュナが、おい、ダバリー、かっこ白い目牛の名前、ダバリーと大声で呼ばれるとき、白い色の目牛全頭が前に出て、ハムシー、チャンダニー、ガンガー、ムクンダーなどと呼ばれると、その他の24の白い牛のグループが来ます。The reddish cows are called Aruni, Kun Kun, Saraswati, etc. The blackish ones, Shamala, Drumala, Yamuna, etc. And the yellowish ones, Pita, Pingala, Haritalika, etc. どうぞ。はい。赤い色の牛は
アルニ、クンクマ、サラスバティなどと呼ばれ、黒い牛たちはシャーマラ、ドゥーマラ、ヤムナなどと呼ばれ、黄色い牛たちはピーター、ピンガラー、ハリターリカなどと呼ばれます。According to this, my kids have been calling me yellow instead of father. まあこの記述によると、私たちの子供は私のことを黄色って呼んでますね。ピーターって呼んでますから。My daughter still calls me Pita. 私の娘はいまだに私のことをピーターと呼びます。Those in the group with tilak marks on their foreheads are called Chitrita, Chitra Tilaka, Driga Tilaka, and Tiryak Tilaka. And there are groups known as Mridanga Mukhi, Mridanga head, and Sima Mukhi, lion head, and so on. 広いところ。場所がちょっとごめんなさいね。額にティラカの印がついているこれらのグループは、チトリタ、チトラ、ティラカ、チトラティラカ、ディーグハーティラカ、そしてティリャクティラカと呼ばれ、ムリダンガムキ、ムリダンガの頭、シムハムキ、ライオンの頭などとして知られている集団もあります。Thus being called by name, the cows are coming forward, and Krishna, thinking that when it is time to bring them back from the forest, no one should be forgotten, is counting them on his jeweled beads. このように名前で呼ばれて、目牛たちは前進し、目牛たちを森から連れ戻すとき、どの牛も忘れてはならないとクリシュナはお考えになって、宝石の数珠を使い、目牛たちを数えられるのです。End of the purport. 解説終わります。I offer my respectful obeisances unto Spiritual Master A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. 私は私のスピリチュアルマスター A.C. バクティベダンタスワミシュリル・プラブパダに尊敬の礼を捧げます。And all the previous acharyas, そして先祖からのアチャリアたちにも、like mentioned in this verse, Jiva Goswami この説にも言われているようなジバゴスワミとか、 and Vishwanath ビ Chakrabarti. シュバナタ・チャクラ Thakur. バーティ・タクラとか、 And just reminding the devotees that when Prabhupada was translating the Bhagavatam, his Bhagavatam was in Sanskrit. で、プラブパードがそのバガバドギーターを、バ Bhagavatam. ガバタムを翻訳なさっているときには、そのサンスクリット語から翻訳してくださったんですね。And he had the Sanskrit commentaries of the acharyas in his Bhagavatam as well. そしてそのバガバタムについてのその注釈をそのいろいろなアチャリアたちがしている。サンスクリット語でしている。それを翻訳してくれてるんですね。And so our God brothers, Hridayananda Maharaj and Gopi Brandana, anybody else working on it? Particularly those, they've done, they continued the translations and the purports. で、そのヒルダイナンダスワミと、ゴピパラナダナプラブがこの翻訳をプラブパダが亡くなった後ね、続けてやってます。So when there's a commentary by Jiva Goswami or Srila Vishwanath Chakrabarti Thakur, which there are a lot of commentaries by Vishwanath Chakrabarti Thakur, we get that, by their mercy, we get that commentary in English. そしてその彼らの自身によって、そのジバゴスワミとかベシバナタ・チャクラバルティスワミの注釈が英語に訳されているんですね、今は。Which give us so much insight and understanding into these verses, so much detail. その注釈がつけられることによって、説がさらに細かく、そして深く理解することができます。Like when we just reading the verse, I was kind of wondering, well, is Krishna walking around
just counting the cows all the time on his beads just to keep count. That seemed like that would be too much to do. で、ただ説だけを読むと、まるでクリシュナがそのたくさんの牛がいるのに、それをその術でただただ数えているのかなっていうふうにも思っていましたけれども、But here we see Jiva Goswami explained to us that actually the cows have been out in the pasture all day long. しかし、ジバゴースワミの説明によると、牛たちはその野原に一日中草を食べていると。Yeah. And so it's in the afternoon. でそして今は午後になりました。And Krishna has gone out to the pasture to bring the cows home. で、クリシュナはその牛たちをお家に戻さなきゃいけないんですね。And he wants to make sure that none of the cows get left で behind. もう一匹も残さずに、ちゃんと全部の牛を家に戻さなければいけない。Not only that, we learn from Srila Vishwanath Chakravarti Thakur that there's a specific number of cows. でそればかりか、ベシュパナタチャクラバティタクラは、その牛にもちゃんとした数がある。And they're very distinguishable by their different colors and their different markings. で、その牛たちもその色とか形とかそういったもので、それぞれ違う牛たちがいるんだと。And it's quite personal. They all have names. 非常に個人的な近しい牛たちでね、牛それぞれが名前を持ってる。And Krishna knows every one of them. クリシュナはその名前を全部ご存知です。So he's looking for them by their marks and calling them by their names. で、そのいろんなマークを見たり、名前でね、その牛たちを呼んでるんですね。And as he sees them and calls them, he's marking them on his beads. で、そうやって、この牛がいるなと思ったら、今度はその宝石の術でね、これ数えたというふうにして数えてます。And this way he brings them そう home. やって全頭をもうお家に連れて帰ってきますね。Just to give context to the verse, it's mentioned that the total number of cows we're talking about is 900,000. Is it? How did you come to that? I just searched on the database. Oh, how did you find out the number? It's mentioned in Chaitanya Charitamrita and in Bhagavatam. It's Gaudam Pujalasha. So he was well-to-do man, very rich man, and he had 900,000 of cows. It's listed in many places. 今、インジョアさんがおっしゃってくださったのは、その文献の中には、そのクリシュナは、9000万頭の Yes. 牛を持っていたっていうふうに。 Another one, Srimad Bhagavatam 192, just like Maharaj Nanda Maharaj, the foster father of Krishna, he was keeping 900,000 cows. Several references. で、バガバタの中にもそういうことが書かれている箇所があります。Thank you, Indra, for that information. So just going back into the purport here, it does say that there is 108 groups of cows. で、ここで、今日の説で書かれているのは、108のその牛の群れが、グループの群れがあったと。Yeah. And he was calling these different groups. で、そのグループごとにこう名前を呼んでね、前に出させた。Any other comments? Other context for this verse, there's a place in Vrindavan where ベンダーベンのナンダグラムにもね、このような娯楽の活動がありました。it's called Sherakadamba. Sherakadamba. ヘラカダンバと言います。Kadamba means a kadamba tree, カダンバというのはカダンバの木のことですね。 and Tara means to call out. ヘラというのはそれを呼ぶという意味。 It's the place where Rupa Goswami did his bhajan. でそこはルパゴスワミがバジャンをした場所でもあります。 And there's a temple there with Rupa Goswami.
ルカゴスワミのお寺もあります。 And people go there every day, thousands of people. 何千人もの人が毎日そこを訪れています。 And so Terkadam means that Krishna would sit in the Kadamba tree and he would call out to the cows from that place. Therefore, it's called Terkadam. そのテラカダンビという意味は、クリシュナはカダンバの木に座って、その牛たちの名前を呼ぶと。だからそこのテラカダンビという名前になる。 So when devotees go there, then they usually discuss this specific verse and the pastimes around. ディボティがそのお寺に行くと、この説をね、やっぱりみんなで見て、読んで、お話をします。 There's a very lively sannyasi who lives there. でそこで非常にね、その活気の高いね、サニアシがいるんですね。 And he usually takes 10-15 minutes to do like an enactment of Krishna calling his cows. で、その10分とか15分とかかけて、そのクリシュナが牛を呼んでる、その姿をこうやってみせる。劇みたいにやってみせる。I just really appreciated you going back and remembering the origin of the Bhagavatam class and then the word for word. で、そのサチャデーバさんがさっき言ったように、そのバガバタムクラスの始まった頃のお話、そしてその言葉の訳がどういうふうに私たちが今こう勉強するようになったかというようなお話をとても聞いて感謝しています。It reminded me that anything that we do every day can become automatic after a while. で、私たちがやるその日々のいろんな活動っていうのは、本当に機械的にだんだんなってきちゃいますね。But hearing your appreciation of the word for word, then it makes us all feel more aware of what we're actually doing rather than just doing it and moving on. で、その言葉の訳がどんなに素晴らしいかという話を聞いて、でただただ普通に読めば何もそこを考えないで読んじゃいますけれどもね、そういうことを考えて読むことができるということはとてもいいと思います。And I didn't emphasize so much, but Prabhupada also, he wasn't expecting us to become Sanskrit scholars. で強調しませんでしたけれども、プラバパータは私たちに別にサンスクリット語の学者になってほしいわけではないんですね。But the Sanskrit, has that pure sound vibration. しかし、サンスクリット語というのは純粋な音の響きがあります。And it's the original sound, right? それはオリジナルの音ですからね。So therefore he had us chant it. だ That's か why ら we こそ chant it. 私たちにそのサンスクリット語を唱えなさいっておっしゃったんですね。And so he had every one of us chant it. だからもう本当に一人一人に唱えさせましたね。And there were probably, I can't remember now, but there were probably 8 or 9 of us その there. 時に7、8人、8人か9人かディボでいたんですけど、 So that was also emphasized, the chanting together like we do. でそうやって今私たちがやってるようにね、みんなでこの説を唱えるということをプラバパートは強調なさいました。So recently, you told me that recently, when you've been in Vrindavan for Kartik, instead of staying out at Govardhan, you've been venturing out to different places. So is this one of your recent discoveries in Nandagram, that there's an actual location where Krishna climbs up the Kadamba tree and calls out to the cows? で先ほどカダンバテラのお話をしてくださいましたけれども、バイシャシャカさんはカルティックの時に大体ゴバルダナのところでしばらくの間そこでね勉強なさってるんですけれども、この頃はそのゴバルダナの丘のテンプルだけにいないで、いろんなクリシュナの娯楽の活動のあったところに行ってるっておっしゃってたんですけれども、そのテラカダンバのところも行くんですか？よく覚えました。I went there 10 years ago, but more recent is the going there with a group of devotees and sitting there for talking about the past time and just absorbing the atmosphere. 10年前にもそこに行きましたけれども、最近ではやっぱり
何人かのディボーティーでそこに行って、この娯楽の活動のことをいろいろ話し合いました。So in that sense, it's a recent discovery of how nice it is to spend time in these special places. でそういう意味ではね、こういうスペシャルな場所で時を過ごすというのはとても素晴らしいことだというふうに思います。Wonderful. People waste so much time going to Disneyland. みんな、普通人々はね、そのディズニーランドに行ったりして時間を無駄に費やしてしまいますけれども。Any other comments before we wind up today? 他にコメントとかありますか？ Hare Krishna, Prabhuji. Please accept my humble obeisance. God bless you, Prabhupada. Prabhuji, actually, I have one question from the yesterday's verse, which Vaisheshika Prabhu has read. In that translation, it is said that when the Mother Earth got relief after the cows has passed over the Earth's surface, and then when she heard the flute, then she felt very comfortable. So my question is, why the Mother Earth felt burdened by the cow's hooves, which are the Vedas personified? So, and how to understand this point? That's a very good question. で今の質問は昨日のバイシャシェカプロブがやってくださった説のところで、その母なる地球が牛の足跡でもってね、その重荷を感じてるっていうようなところがありましたけれども、なぜそのような重荷、その牛の足跡が重荷になったのか、牛というのはベーダの権下のはずだから、そんなに重くは感じないんじゃないでしょうかというような質問ですね。And I have to honestly say, I have no idea. 私はよくわかりません。But there probably is an explanation. Do you have an Yeah, explanation? actually, I was going to speak on that yesterday, but then I Forgot. Tony Robbins thing. 昨日そのことをお話しするつもりだったんですけれども、ちょっと話が横にそれました。It's a contrast between the cows and Krishna's lotus feet. それクリシュナとそれから牛のひずめのを比較したことなんですね。And there's reference to it in the story of not Keshi God, Kaliya, in the Kaliya pastime. カリアの娯楽の活動がそのお話を思い出すと、It's mentioned there that, of course, there's 900,000 cows, so there's a lot of hoof prints. でももちろんね、その9000万頭もの牛がいましたので、もう本当にたくさんの足跡があったわけですよね。When Yashoda and others came running to see if Krishna was okay at the Kaliyaga, because they saw bad omens, they could follow his footprints despite the fact that there were so many hoof prints. でその悪い印があったために、まだお母さんのヤソダがクリシュナを探しに行った、そのカリアのところ、カリアガットのところに行ったときに、そのたくさんの牛のひずめの跡があったけれども、クリシュナの足跡もちゃんと見えたから、それをたどってクリシュナのところに行ったんですね。And Vishwanath Chakravarti Thakur says, so how is it that with all these millions of hoof prints, Krishna's beautiful footprints are visible? でそのビシュバナタ・チャクラバーティ・タクラが言ったのは、そんなにたくさんのひずめの跡があったとしても、そのクリシュナの美しい足跡が見えるのは一体どういうことなんですかという質問をしました。And he says that even the cows are aware of how special Krishna's footprints are. で、牛たちもまたね、そのクリシュナの足跡がとても特別だということを知ってた。So even though they're in a big herd, they're always careful to avoid stepping on. そんなにたくさんの牛がいたにもかかわらず、牛たちはその特別なクリシュナの足跡の周りをね、
こう走ったんです。That sort of carries over to this verse and the contrast between the cow's hoof prints and Krishna's prints, which are marked with auspicious markings. だからこの説の中で言われていることは、その牛のひずめの跡とクリシュナのそのさまざまなね、吉兆の兆候のあるその素晴らしいクリシュナの足跡との区別がここでつけられたのはそういうことだったんです。And in the commentaries to this verse, I mean yesterday's verse, it's really emphasizing the pain that the earth is feeling because of being separated from Krishna. でこの昨日の説の中でですけれども、その母なる地球というのはそのクリシュナとの別離を強く感じていた。Which is relieved by Krishna's footprints and also his even glancing at the earth. しかし、そのクリシュナの足跡がついたことで、そしてクリシュナがそれを見てくれたことで、その彼女の負担というのが軽くなった。Please accept my humble obeisances, Vaisheshika Prabhuji and Nirukula Mataji. Thank you, Prabhuji, Vaisheshika Prabhuji. And actually, may I request one more question, Prabhuji? Like to please kindly clarify me. What? He wants to ask another question. He's asking you if it's okay. Oh, yes, please go ahead. Okay. Yeah. So, Prabhuji, is it also like that the cows represents the Vedas personified, and there are so many munis, so many people of mental speculation, gnani speculation, so they're all wandering on the earth. And then when the Krishna's flute, which is a pure devotional service, and the Krishna's footprints, which are like shining bright like the sun, when those prints are put on the mother's earth's surface, then mother like experiences the pure devotional service, and she forgot that reduced the burden of mental speculation and gnani speculation on the other side of understanding. So will that match with this understanding, Prabhuji, from the verse? Would you please kindly clarify? I didn't quite get it myself. Are you reading from another section or from another verse somewhere? No, I am. That's I am thinking, Prabhuji, if this is okay, if this understanding is okay or not. I'm just wondering why you had such thoughts. I mean, unless you read it somewhere. Oh. No, Prabhuji, that's I'm thinking like if just an understanding, from the another angle of vision of this sloka, if this vision is correct or not, just want to clarify. Did you understand his vision? Well, your point stands because unless we can't comment on it and say yes, no, whatever, unless it comes from somewhere. So what you said was appropriate in my opinion. Is that he's asking, is this extended metaphor that he's giving sound okay to you, but we can't say okay or not okay unless there's a source for it. We're not authorized to give an approval or not. で今、須田さんがおっしゃった日は結局、例えば非人格主義者とか、いろんなことを頭で考えている人とか、そういう人たちがたくさんいると。でもそれはクリシュナの、光でもってそういうものが消えていくと。それは牛のね、プリントが、牛の足跡がたくさんあって、しかしそのクリシュナの足跡があるから、ちょっとよくわかんない。What did he actually say? I wasn't clear either. So. とにかくそういう例えば先ほどは牛の足跡とクリシュナの足跡の比較をしてね、お話があったんですけれども、それからさらに深く踏み込んで
世界中にはそのいろいろなクリスチャン意識でない人がたくさんいるけれども、それはSiddhartha was wondering if he could extract another meaning. すれば、もっとその、牛の足跡があっても、そういう人たちがいたとしても、クリシュナがいるから、そのクリシュナの力でもってそういう人たちの影響を受けなくなるようにするかというような、そういうふうに考えてもいいんですかっていう質問だったんですけどね。でもそれはその本のどこにも書いてないし、私たちがそれに対してコメントをつけて、そうですよとかそうじゃないですよとは言えないとおっしゃってます。よく読まない。There is a lot more in the commentaries. I'm looking at Sanatana Goswami's commentary, and he says a lot of things about the issue of the cows, hoofprints versus Krishna's. でそのまた別のところにはね、そのサナタナ・ゴスワミがクリシュナの足跡と牛のその絆の後の話についての注釈がつけられているところがあります。It's very esoteric. エソテリック。Well, it's almost deep and almost secret, とっても not shared with いやいや everyone. とってもその深いあまり知られてない注釈ですね。And I can send this to Siddhartha Prabhu afterwards. でそのところを後で須田さんに送ります。よろしいですか？ Yes, Mataji. And Prabhuji, thank you very much. I'm sorry, like if I could not able to make it properly, but really appreciate Prabhuji. Thank you very much for your kindness. Madhu has a comment or question. リクエストなんですけど、今日の説を読んで、で、お話を聞いて、クリシュナがいかにこう一人一人もう絶対漏らさないってこう、すごくそんだけたくさんの牛がいるのに、一人一人すごくパーソナルだっていうのがすごく印象的だったんですけど、そのパーソナルであるっていうことに関してもう少し話してもらいたいな。So he was very impressed that the Krishna is very personal to each, 900,000 cows. Each one of them, he knew the names, he knew who they were. So he's very personal in that way. So he would like to hear more about Krishna being personal. Personal. Well, And how important for us yeah. be personal. No, I like that question とてもその質問が好きです。 because, not only does Krishna have 900,000 cows, でクリシュナがその900万頭もの、牛を持っているばかりでなく、 that he knows each one personally by name and how they look. そしてクリシュナはそれらの牛の一頭一頭がどんな名前を持ってて、どんな姿をしているかということも知っている。Right? He's Pita Mahan. クリシュナはピータ・マハンと言われます。 Pita Mahan? Maybe I can't say. I don't know how to say Pita correctly as father. Pita. Pita. So he's the father of all souls. でクリシュナはすべての魂のお父さんですね。And each one of us has a unique signature. で私たちはそれぞれね、もう本当にユニークなその印があるんですね。Even though we expand from him, たとえ私たちはクリシュナから発祥したその拡張体であったとしても、 and qualitatively we're all the same, でその質的には私たちは同じですね。yet we're very unique. We're created unique. しかし私たち個人個人が非常にユニークに作られています。And Krishna loves all of his children equally. そしてクリシュナはクリシュナの子供たち、クリシュナが作った子供たちを平等に愛してくれています。And knows them personally. そして個人的にちゃんと知ってる。 Knows 一人一人 us 知ってる。 personally. で私たちのこともそうですね。 And responds to us personally. そして私たちに個人的に答えてください。
and knows us more than we even know ourselves. で、私たちが自分自身を知る以上に知っていてくださいます。Just like a father and mother can observe their child and knows things about the child may not even be aware of. で、お父さんやお母さんもね、その自分の子供を見るときに、子供自身が知ってる自分よりもお父さんとお母さんの方が子供のことをよく知ってるということもあります。And, a few classes ago, we were discussing personal relationships or what is intimacy. で、前のクラスの方で、じゃあ本当にその近しい関係というものはどういうものなのかというようなお話をしました。And intimacy means to deeply understand the other person. その近しい関係というのは結局お互いのことを本当に深く理解するということです。And to feel understood by the other. そして相手に自分が本当に理解されたというふうに感じることができる。そういう関係です。So we have no deeper, more intimate relationship with anyone more than we do with Krishna. で、クリシュナと私たちが持っている関係以上の深い関係というものはありません。And that's from his side. で、クリシュナから見たらそうですね。Yes. I have 2 points. The second one is to satisfy. Just, an observation about what you just said. And Krishna knowing us so well. で、私2つ言いたいことがあるんですけれども、クリシュナが私たちのことを本当によく知っているということが1つですね。There's a scientist who talks about AI で、科学者はその AI のことについて話します。and how we'll become more and more dependent on it because the AI knows more about us than we know about というのは ourselves. その AI がね、人工知能ですね。私たちが自分を知っているよりも、その人工知能の方が私たちのことをよく知っている。And then I was thinking how Krishna knows more about us from so many lifetimes and why we came to the material world in the first place more than we could ever know. で、クリシュナは私たちが何回もその生と死を繰り返したすべてをご存知だし、なぜ私たちがまず最初にこの物質界に来たかということさえも私たちにはそれわからないけど、クリシュナはそれをご存知です。So instead of becoming more and more dependent on AI, we become more and more dependent on Krishna's opinion and his direction because he knows much better what's good for us than we do know for ourselves. だから人工知能なんかに頼るよりは、クリシュナの方が私たちにとって何が一番いいのかってことをちゃんとご存知だから、クリシュナにいろんなことを頼る方がずっといい。And now to make Sudama Prabhu happy. そしてもう一つ、スダマ・プラブーの先ほどの I found this one sentence in the commentary on today's verse で今日の説 by Sanatana Goswami. 今日の説の解説ですけれども、そなたのゴスワミの注釈をちょっと見つけ In ま his した。 commentaries, he tends to give several opinions about the same topic. で、その注釈っていうのは、一つのトピックについて、いくつかのね、注釈をつけています。 He'll say it could mean this, or it could mean that, or で it こ could ういうふう mean にもこういうふうにも思え、こういうふうにも考えられるし、こういうことも考えられる、こういうことも考えられるというのは、いうような注釈になっています。 So regarding the way that the cow's hoofs or the hoof prints have injured the earth, he says the following. で、その牛の蹄によって大地がちょっと痛めつけられたということに関しての注釈ですね。 Sudama, are you listening? 須田さん聞いてますか？ Yes, Mataji. Yes. Yes, Or, Prabhuji. or the injuries to the earth are from the hooves of Denuka and Arishtasura. その地球についたその怪我っていうのは、デヌカスラと Arishta and ア Denuka, リスタスラ two の demons with hooves. アリスタスラのそれは悪魔、2人の悪魔ですね。その悪魔がつけた足跡にも考えられる。It's his opinion it could refer to their hooves and not the hooves of the cows. だからその彼の思ったところによると、それはその普通の牛の目牛の、ね、足跡ではなくて、その2つの悪魔の足跡が
母なる地球を傷つけたという。So I hope you can sleep well tonight. それに納得して今夜ちゃんと寝てください。Yes, Prabhuji. Thank you very much, Prabhuji. It's so, yeah. Thank you very much, Prabhuji. Dandavat pranam. Hare Krishna. Sure. ハレクリシナです。いいですか？はい、どうぞ、ヤムナ。本じゃないけど、感謝の言葉と涙です。全然今回みんな、サチャデバプラブとバイシェクプラブのマハグナマタジとニルクラマタジと直接にお会いできなくて、一回しか、なんかすごく寂しいんです。いつも本当に素晴らしい交際を見せてくださってありがとうございます。それだけで私は生きていけます。本当にありがとうございます。ぜひ次回はもっと機会を作っていきたいと思います。今回は本当に会えない寂しさをすごい味わわせていただきました。ありがとう。気持ちありがとう。ズームで抱きます。So she was really missing our personal association because we didn't get to have too much time together. And then, but just, having us here, she was really happy, but she's really lamenting the separation from us. こちらこそ。こちらこそだって。バイシェシカプラブミルクラマタジ、Thank you very much. ありがとう。もう超越的な交際をいつも見せてくださってありがとうございます。バイシェシカ Showing me a transcendental association all the time. サチャデバプラブとバイシェカプラブとニュークラマタジとマハグナマタジの交際を見ることによって私はもうもっともっと献身者に使えなきゃいけないっていう気持ちが本当に自発的に出てきます。本当にありがとうございます。By seeing all of us, she feels like she was really inspired to serve other Vaishnavas, other devotees. Thank you so much. Inspired by Yamuna and Madhu, their preaching and their example to the community. で、私たちはマルさんとヤムナさんのプリーチングを見て啓発されます。そしてプリーチングもね、そういうのを見て啓発されています。そしてディボティたちのことをね、もういろんな形で面倒を見てくださってる。それを見てとても喜んでおります。また来てください。ハレクリシナ。ハレクリシナ、いいでしょうか。ありがとうございます。ヤムナさんのコメントに便乗して私もコメントさせていただきます。セパレーション。はい、セパレーションのコメントで、皆様を大阪にお呼びしたいという思いで、いろいろ考えさせていただいたんですけれども、力及ばずで、断念させていただきまして、それから、それを、ちゃんと、お伝えしたと思ったら、マハグナマタジに、私がはっきり言って、お迎えできませんみたいなことをはっきり言ってないことをマドゥさんに、怒られちゃって、もっとちゃんと言ってきたいみたいなことも言われて、それで、それからもう一回、マハグナマタジに、お電話して、お伝えして、でも、そんなどんなこんなで、すごい寂しい、ヤムナさんと同じということで便乗させていただいて、非常に切ない、一回もお会いできませんでしたし、大阪にもお越しいただけませんでしたし、そして、でも、毎日クラスを聞かせていただいて、とても、啓発されまして、今日のクラスも含め、本当にクリシュナが、どんな風にブリンダーバンで、オピーたちが、クリシュナのことを思っているのかっていうのも、思い出させていただけて、思い出すというか、知ることができて、もう本当に良かったです。それで、いつか、次回とは言いませんが、また大阪に、お越しいただきたいと思いますので、また、その時は、ぜひよろしくお願いいたします。ありがとうございました。ハレクリシナ。So she feels exactly the same sentiment as Yamuna.
she felt the separation from us because she couldn't see us even one time this time. And there was a little misunderstanding and stuff amongst the devotees, you know, the miscommunication so she couldn't really invite us to Osaka Temple. Not just the communication missing, but the situation in Osaka was a little bit harder to have us all there. So she feels even more, you know, she feels sorry and she feels more separation very deeply. So hopefully next time or sometime in future that she could have us come. Jikai. Not, maybe not Jikai, but maybe すいません。あ、じゃあ、はいどうも when she can do, you know. Yeah. Yeah, well, we can figure something out. そうまたね、なんとかして大阪にも行けるように頑張りましょう。こちらからも。Yeah, even if we do like Maru does and just go for the day. たとえ例えば泊まらなくてもね、マドさんみたいに一日だけ昼間行って帰ってきてもいいかもしれないし。Anyway, まあ、そういうことはまた後で。we won't forget Osaka. 大阪忘れたわけじゃないですから大丈夫ですよ。ありがとうございます。幸せです。All right, well, Vaisheshika Prabhu and Nirkula Mataji, they go home this afternoon, right? Yes. で今日はニルクーラマタジとバイシャシャカプラブが今日の午後お帰りになります。And Mahaguna and I, we go back on Wednesday. で私たちは水曜日に立ちます。So we'll see you tomorrow on Zoom. そうだから私たちはもう一回明日 Zoom でね、皆さんとお会いしますけれども。And I just want to, because Vaisheshika Prabhu and Nirkula are leaving, Javi's probably on the plane right now, going back. ハビさんはもう多分もう今朝早く He's on the way, he's at the airport. 出てもう多分ここにいらっしゃると思いますね。So I just want to thank all the devotees for all the love and care they gave us and all the different sacrifices behind the scenes that nobody saw. で、ここにいらっしゃるディボーティーの皆様が本当にいろんなことをしてくださって、でいろんなことをやるために、目に見えないところでみんな一生懸命働いてくれた、そういうことに対してとても感謝しています。Like Vaisheshika Prabhu was saying yesterday, our experience here with the devotees has been way beyond our expectations. で昨日バイシャシャカプラブがおっしゃったように、今回特にね、ディボーティーとの交際の中でのこの関係っていうかね、そういうものを体験して非常にもう本当にエクスタシーです。Yeah. And also it's really apparent the progress that the yatra as a whole has been making due to the preaching efforts of the leader Japanese devotees here. で、この日本のリーダーたちの、リーダーのディボーティーたちの、が一生懸命働いてくださって、このヤトロが本当にだんだんと大きくなっていくっていうことを目にして、それがもう明らかにね、それがわかるような発展を皆さんは遂げていると思います。Training new devotees. で、新しいディボーティーのこともちゃんとトレーニングしてくださってるし、But at the same time empowering them to be the next leader. そしてトレーニングをしながら、でその人たちが次のリーダーになるようにね、そういう教え方もやってくださってる。Anyway, we are really impressed with the work you're all doing. だから皆さんがやってることにとても感心しています。I'm no Tony Robbins. All right, Krishna. See you tomorrow. 最後はね、私はトニー・ロビンスじゃないと。昨日ありがとうって言ったでしょ。トニー・ロビンスっていう人、うまい人だから。
Great SatyaDeva Prabhuji. じゃあ、Wow. じゃあ、Jai. Vaisheshika Prabhuji. じゃあ。ありがとうございました。